Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphulisiza ke nendaba kagoalkeeper omtsha ofunyanwa phaa liqela leKaizer Chiefs uRonaldo Lena. Ronaldo Lena ke abantu abaninzi bazamkhumbula phaa kwiqela ke leSekhukhune United, umfana omdala. Ngokweendaba ezithe zabe ziyaphuma ke laa qela leSekhukhune United noRonaldo Lena, ikusingathi ke izinto zihambanga kakuhle macala emveni kokubana umfana omdala free agent uzothi kangoku kange i-contract yakhe desk yakhe yofikelela esiphelweni ke elaa qela kange libe sayivuselela. Khumbula into yokubana ke uRonaldo Lena lo ngomnye ke wogoalkeeper bebafana bafana, ngomnye ke wogoalkeeper abathandwa phaa le ndodanyana yakwaHugo Broos. Ngoko kubonakala ingathi umfana omdala ke uzojoyina phaa iqela leKaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ke ngoku izinto zayo no-goalkeeper lo uRonaldo Lena sebeziququmbele, sezigqityiwe. Kusho into yokubana iKaizer Chiefs ize ngaphambili ngoku iza kummemezela ngokusesikweni. Abantu abaninzi ke ixhala labo lokubana ke lo mfana njengoba ejoyina iKaizer Chiefs aziba ayisosiphelo sakhe phaa kubafana bafana. Khumbulani kaloku baphulapha into yokubana ke player neplayer ethe yasuka kubafana bafana join eKaizer Chiefs, loo player le ayisaphindi ikwazi ukudlalela abafana bafana ngoba umqeqesho abafana bafana akasaphinda azipha ithuba lophinda ayinake okanye ayijonga noyijonga ke loo player leyo. Into nje bekanyathela phaa uKaizer Chiefs akasaphinda ayithathe kubafana bafana ke umqeqeshi wesizwe. Khumbula into yokubana ke lo Hugo Broos sithetha ngaye bethe uzawuyeka emveni kweWorld Cup, kodwa ngoxa sephinde ebuzwa ngonondaba uthetha amaveli atsho into yokubana uzawulinda ibe nguSafa otshoyo, aphinde athethe into ethi iAFCON seyifikile, mhlawumbi anganikezwa aphinde agqibezela aqhubeleka coach iAFCON. Into yakhe nje baphulaphula ngoku ayicacanga, sefuna ukutshintsha ingqondo ngoba ayisekho kulaa nto wayesithi emveni kweWorld Cup uzawuhamba. Into ethetha ukuthi ke mhlawumbi angaphinda anikezwe elinye ithuba aqhubeleke nebafana bafana bheke phaa ku-AFCON. Loo nto ke yawuphinda ichaphazele abadlali abafana ke noRonaldo Lena into yokubana ke banganyatheli kubafana bafana ngoba bathe babe bajoyina iqela leKaizer Chiefs, ngoba sekucacile into yokubana ii-players zeKaizer Chiefs zawuthi zezixhamle kwibafana bafana kuhambe uHugo Broos kungena umqeqeshi omtsha. Esinethemba lokubana ke xa kunongena uPitso Mosimane phaa kwibafana bafana akanangxaki, akananxa nee-players zaseSouth Africa. uPitso uzithanda ngokufanayo, uzawukhetha ii-players ke selungu le nto yokubana zijoyine bafana bafana. Akazi ukuhamba esithi yena iplay ethile ngeke ayithathe ngoba idlalela itimu ethile week, akanozithetha ezo zinto. Besiqala ukuyiva le nto apha kuHugo Broos into yokubana ke itimu noba ingathathi ikhaphu, loo timu leyo ayinaplayer ingahambi yoyimela kubafana bafana. Besiqala ukuyiva phaa kuHugo Broos loo nto leyo ke. Sinethemba lokubana ke iKaizer Chiefs yenze kakuhle ngoba ke ithathe lo goalkeeper ke unguRonaldo Lena, ngoba ke kugqibeleni abafana abadala banaye ugoalkeeper ozokwazi uphikisana phaa noBrandon Peterson. Futhi ke laa nto iyingozi ngoba uBrandon Peterson xethe wanengxaki nomonzakalo yeyi kubakho into ezinzima. Nantsi into eyenzekile phaa iKaizer Chiefs konzakala uBrandon Peterson ibheka kwiderby. Kwaba nzima kakhulu phaa. uBruce Fuma into ezenza kulaa derby ngeze ndizikhohlwa kunanamhlanje. Into ethetha ukuthi ke baphulaphula ke iKaizer Chiefs ke iyamfumana phaa uRonaldo Lena. Ningangena ke nani ke baphulaphula ke netsho into yokubana nina niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.